Udah banyak kotoran yang gue tangkep. Gue harus kasih sinyal ke otak. Wah, sinyal dari lendir di trakea nih. Berarti udah banyak kotoran yang nempel di badan dia. Waktunya proses batu. Oi lendir, ntar gue jemput ya. Siap-siap aja. Lendir, pegang tangan gua. Makasih ya udah antar gue sampai sini. Sama-sama, gua keluar duluan ya. Dadah.